Iti maysa nga aldaw a panaginana napanangan ni Jesus iti balay ti maysa a pangulo maysa a pangulo a Fariseo ket sinisiim dagiti tattao. Napaliiw ni Jesus apilyan dagiti sangaili dagiti kasayaatan na pagtugawan. Isut gapuna a sinarita na kadakwada amin daytoy a pangarig. No adda mangawis ken ka iti pabuda, di mo pilyan ti kasayaatan na pagtugawan. Amangan no adda na awis anatantanok ngem sika. Umaytuken ka tinangawis kada kayo adwa ket kunana, pangaasim ta ited mo day tatugaw ken kuana. Iti kasta mabainan kanto ket kapilitan nga agtugaw ka iti kanumuan a pagyanan. Ngem no maawis ka in kakit di agtugaw iti kanumuan a lugar. Tapno umaytuken ka tinangawis a kunana, gayem, umay ka agtugaw, iji nasaya at apagyanan. Iti kasta maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili. Ta maipababanto ti amin amang itanok iti bagina, ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Kalpasan na kinuna ni Jesus iti nangawis ken kuana, no yawis mo ti maysa a pangaldaw wenno pangrabii, saan adagiti gagayem mo ti awisem, wenno dagiti kakabsat, kakabagyan, wenno babaknang akaarubam, taawisan da kantumet, ket iti kasta, so papakan danto ti inaramid mo kadakwada, no agpadaya ka, awisem dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti pilay, dagiti bulsek, nagasat kanto tadida ka masupapakan, ngem gungunaan na kanto ti Diyos, inton agungar dagiti nalinteg at tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nay nakapsot kasla kailan na bagyo. Good morning. Dahita ka adarurod na. Nabiitak pa idi nga na ordenan nga padi, napangkam nagmisa ti maysa a baryo, kagapo ta dijay lugar, medyo na ilet dijay dalan, narigat nga umanay ti dua nga lugan, ka dijay adda immo na nga masabat mi, di agawid kami, adda immo na nga masabat mi nga simreken, nakastreken, kada yung driver, dahiti nga driver, nabayagan nga nagdra-drive ti papadin, ado nga papadi ti indra-drivean na, inserrek na met, sana silsilawan, nga busbusinaan, dayjay imunan nga nakastrek, hamuunay nga adayaw. Kakunak kanya na, manong agatras kan nakauna isunan, kuna na met, lugan ti padi datoy Apo, agpaigid a isunan. Ay, nagalalaan na mo, taga ano mo datoy nga driver, taga Salcedo siguro. Lugan ti padi dito, agatras a isunan. Ni, apay nagturay mo. Ipanuno na datoy yung kunajipay ng panuno. Haan kunak kanya na. Datay kumaangag trabaho ti simbaan ti pakakitaan ti kinapakumbaba, pakakitaan nga siyempre immunamot isunan, mo ang mabalin nga pagatrasin adayo aji atrasan na. Sa bagay ja amo maano sino nga padi mo ti immo na nga nagserserbia. Immo na nga nagserserbia na apay kasi gapo talugan ti padin. Agpaigid da aminan ne. Maya mati prinsipyo na ngem siya aka madi dayay rinak. Nata, adaman na minsanan, ginagyanak nga padi, nasingpet nga padi, nagapot at da okasyon at da bisita, kunan nakadagay dya akulite, dyan mo no sino nga akulite mga dagitoy, kunana, ingkay man bumirok ti kalding ta, partsyen tayo ta, da pagsanga ili, napandamat, hindi sumangpet da, kunana, di ay akulite, mano, nagngina father, di da pa'y patawaran, simbaan pa'y ti agpagpagatang, kunamo dayay padi, haan ang agapotan niya po padi, agpagatang katawaran nyo, dakay katimang itipod no, at nayunan nyo kakuma, at kakaasi mo nga nagtaraga. Unless na voluntary, tada ko anak, mayat, nga haan nga da kayo timang gondaway. Haan nga da kayo timang
Da kayo ti mangusad yanagan ni Apo Padi. Uno daddo mga min. Datayo nga Ilocano launay. Nagpatag ti title ka datayo. Adda DJ hantay nga maikat nga ugali nga i-identify tayo, di bagbagi tayo. Nagsinabit di motoryo, wanulugan nyo kaanak-anak ti kapitan ijay, poblasyon nortay. Anya ko mati koneksyon, di dong parkin ta kaanakan. Adda uncle ko nga pulis. Waray man ka uncle mo nga pulis, ka nagdong parta nga ron. Anya, bibiyang di po uncle mo nga pulis, baka ungtan na kapay Iso nga dahi no daddo mga min, adda sakit tayo akas diya, adda dahi tayo medyo i-identify tayo. Kitaan nyo, na dahil eleksyon, Apaw ni Apo tanod nga tao ni kapitan ka kunam no agkampanya ka kasla ison ti kapitan. Ay, siyak ni kwa, ni kapitan ti kwa. Jak amo no nangalalaan tayo dahi nga title. Kuna ni Apo Jesus, anyot na pasamak ngamin, napan nakipangan, idi palpaliiwan dagiti tattao isuna, nakita na dagiti tattao, ti kayat da nga pagtugawan, iji natanok nga luglugar. Kaslada mo ilakan niya tayo dagitoy. At damay sa nga parokya nga nagyanak. Adda pa'y aramidan da pa'y laang kultura daga po ta native nga kakabsat tayo dagitoy. Begnas, amoyo ti begnas. Go! Da kay lang nga tagadtoy, da kay nga tagababahan nyo, amo ta rich kids kayo. Begnas, kasla kumano day tay agyaman da nakalpasan ti panagaapit, di may isa nga iliwan no gimong agyaman da, agtatadek da jay, agpartida, manganda amin, agaayam da, agraragsak da, agprograma da, begnas, pagyaman ti apit. Basically, pagyaman ti apit. Kita taga po tayo nayabandak nga nagmisa, won mayat-mat. Apo di malpas timisan kay erugidan ti programa da jaymot stays dagiti puli dagitay lideres da mamayor sa sanggunyan maestro adda amin father adda togaw mo taoy un mayor agore ka may kataw adda togaw mo taoy ijayak kano abay na kitaok dagiti kakadduak nga papastor ko adda jayan ti bato nga agtutugaw diyan ti tuping nga nakasalong kapi maasyanak ituya ko nabainak ka may ita datoy mo dagiti kakabsat ko nga papastor mo iyan nakaklerical da pay ka makonsensya ak mahaan ko ituya kon mangantay tulatan adda kasjay di jay no daduma adda kasjay nga sumsumrek adda kasjay nga umay kanya tayo adda di jay title no daduma nga mangbalbaliw ka da tayo tinakasaksakit tijak maawatan nga as a person no naggapo ala ko napalugudan ka met naggapo ka nga padpadak ti awan di awan marigrigat into no pinaraburan na ka ni Apo Diyos nga imangat jibiyag mo agbaliw maamin puso nakaadal ka dagiti daduma nakapandamo ti balasiw taaw imimprove mo basit agbaliw kinagrigat nga panunutan kati ibagbaga na dito ibanghelyo ni Apo Jesus addaan ka man ti turay addaan ka man iti adal naparaburang ka ti sanikwa addaan ka ti posisyon ti berberuken na uray daytoy ibanghelyo kas ano ti pannakilangan mo kadagiti kakabsat nga awanan isugarod nga nagbayag nga imbaga ti simbaanan idi pay laeng renewal of the church anya ti ibaga na preferential option for the poor maipangpangruna dagiti na panglaw church of the poor and church for the poor idi maadalan mi gamin daytoy ka hindi mauawatan preferential option for the poor napaya nga maawatan ngamin I myself siyak ngamin marigrigatak awan ti option ko nga pa mapara ka dagiti na panglaw ta siyak nga mismo di makelak nga marigrigat ta apaya dagiti gamin na panglaw no daddumahan da pay mailaban ti kalintiganda nabati ko na tayo iso nga ti kunana ni Apo Jesus kenday tinangayab nga agpasken no mga kwa ka kunana no
maagpakan ka, haan nga dagiti baba na nga kaarubam, haan nga dagiti adda antiko ako nana, anya ti ayabam, napanglaw, lugpi, pilay, bulsek, tano ti ayabam ka dagiti adda kaya na masopapakan da kanto. Ngam no dagitoy ti tulungam, haan da kanto pulos maya sopapakan. Kanya ti gunggunam, ti Diyos to, inton panagungar dagiti natay, gunggunaan na kanto. Isugarod nga no agay ayab kayo, nga umayak makipangan, kaya takmet, ngam no daduma, no adda dress code na, kala maariya ka. Marigatan na nga, may makipangan no, niya tibado tayo ka, long lives nga nakakurbata, po na panak nakipangan ko na, perme nga konsensya, ken dinardaras ko, pimanaw, taapaya, nagmayat, naka-aircon, apo di lamisaan, may tikot sarami, nagpupuskol nga nakabungon ti tiso, di plato may marigatan nakpay mangibaliktad ti kapuskol na. Kita agdagijay kakadwak nga mangan, apo nagdadakkel ti bagda, nagatitidog ti kurimat, palabanan ti kurimat-mat mo, dato'y kasango kon, anong oras ti panangan mi, tatata. Kanudakam ti mangan ka, siyempre marigrigat kam garod. Minasa mon aka ali, di makanya tayo ka kamete mon tayo. Isoda mo ka, apo, mangala da batik ka. Batti-battit lang. Diyak amo manganti kasta ko na. Diyak amo ti manganti kasta. Loktan na ba si soft drinks na ka? Tama na. Kasalsedon sa dagitaw. Maariyak man dayari inak no kasjay. Nangruna ang kitain nyo. Dayayon. Wala niya po pa, di nakatutok ta electric fan. Wow, nagiimas ta kanin na. Kitaom, di platom nagngina. Kitaom, jirwar. Po, agbas-basuyak tay paper plates. Di na pala ingkot-kot sara, natukulan da tay kayakot sa... Agkam-kamot to, nagababanton di apan na ikakaod ta. Kasi kakadakad di nga, wow. Mayamot, sinot ipang pangrunam, preferential option for the poor. Nangruna no ti makitkita nga pastoral leader nga mga yabkanyak, nagimas di kanak, nagadok kanak. Umayla sumirip dagitay ubing nga agbukbutag, ijay kay ruar, oy, ish. Haan nga pleasing di jeri nak daya haan nga nataros. Oray ano nga panak ko mamut ti bangko, ado gagayam ko mga adad ta bangko, adda ka pay lajerwar, Father makadto yan. Itinay, adda pay danum mo, adda pay kendim. Piman dagitay umawat mo't iti purpis kada ayuda da ka mano nga karikusan ija highway ito gaudala nakapudpudot ijayin ka dada jeng agmukmukat ka lumabas niya po padi ka. Wow, hello, sana all kung kunada. Sana all kung kunada dya ka. Is it bad nga maadang ka ti position? No. Is it bad nga maadang ka no naparaburang ka ti adal? No. Dakis ka din no na daang ka mo ti sanikwahaan. Tites-testingan na dayay pusom uray no addaang ka. Tites-testingan na dayay pusom uray na paraburang ka. Ta nagrigat nga panunutan. Uray da kami. Di makelak nga marigrigat. Kasi ikarkarigatak nga haan. Nagrigat nga ibagak nga, siyak ti paday! Awan ti masurot siyak. Nangalalaam mo tilaing mo maapo padi mga sikala ti masurotan. Gapot a padi kan apay pagarop mo apo mono la amin mga kaaruba mo haan mo't haan ama adda nakaadal adda amuda kin adda dignidad da gapot a padi kang kakaslamot si kamo amin ti masursuroten adda alaing da kanom mo ata okay la kumamo no dimakkel tayo nga dimakkel nga mayat ti biyag na ngam no padpadak nga nagkarkaramot mo laang sa pagkatabo idi nakaramanan kang ima I can reconcile nga adda kasjay madi kani Apo Jesus kasjay ti bagbagana no na awan ti addaan kin awanan adda mo dagitay padpada nga awanan kala di driver nga kunak awanan kami met natangsit pay laeng magapo ta driver ti padi. Sa Kristan nak ni Apo Padi, unang naglado ka maagriing.
Alangan dito, adda pala title na nga ngumato. Adda man naman, adda may sa nga parokya. Ang kanayong ko nga example ngamin, adda mo dagiti tao gamin nga nalakatulungan, adda mo dagiti nakarigrigat at tulungan. Imay da, apo, pangasim man. Apo, nagaamo da nga rod, kasla karnero no, daytay ko, apaya, agbasa dati, apo, kani pa nag-enroll, apo, laman. Kaina, duwang anak, duwang apo. Ay, kasdi, aya, alaw, ang laanusan nyo, pagbibingayan tayo ti adda. Nasiputan di para luto. Abi nga inikam, apo. Kaan at kakaasim, ag-enroll damit. Kaagbasbasa da, ay apo, amumla ko madagita, apay sino dagita, basta maamuam to. Kada na pang ko kinita di kandon, apo nalabsak, idadada di Jollibee, nakamaksipil da mo. Nagsisilap mo tiro, ay apo ka talaga, no, kita umaji puso, adda aji tayo mo nga marurod. Ngam ti intention ko, kunak ti condition ko, ti intention ko lang tumulong. Uray mangluklukon, hanggang nga problema no manglukloko, ti intention ko tumulong. Makapasakit mo't Nga kasdi mo't ti makitam, nga balingatan basta pagbasa mo nga taak, baka ti basaan damot ka cosmetics, at prinaktis na jay, nagmaksipilkin ni inana nga Iso nga daddo, makitkitaan na jay puso, uray da kayo, Puera de los Buenos. When you give gifts, di mat numangted kayo ti sagot no daduma ka adamag kategori na. Damat. No mestra di ikam ka, medyo brand new mat. No ni kumarim nga medyo may kay mo ti ikam ka, di bag nga ited mo ka, wow, adda pala price tag na mat. Nay, mari nagapuak di Thailand. Kaapay nga no di ikam ka di kaarubam nga agkam ka matagaputan na sulat ti murdong ti pagay ta na pan nagkamus. Apay nga no iso regalwam ka, manang bag mo o saram tong Christmas, apay nga may sa ima na, dadtao nagtabag ta may sa idait munton. Apay nga da kategori na di regalo tayo. Ang kitaam ni kumpadrem ni kumarim, regalwam di anak na. Gaputa may kaymot. Yung kagumatang, itid mo nga nasayaat. Ngam na dagiti kaarubam nga awanan piman, di da pa'y makagatang, tay ayam da kasulbatana, kin kapi jay waig. Ni alain nyo da ito'y, mayat magkanya tayo nga Pilipino, ta nahilig tayo tinaglausan, di mat? Noon na medyo mayat jibado na kaitid mo, mayak mat. Ni alaim da ito'y naglausan, dagi jay apok, ay ayam mo, wan. Munmunye ka, awam mo ulo na, apay pugot nga rod mo, ay ayaman di apo na, nene, awam mo ulo na, kasano nga rod mo, may samot ti iman na nga rod datamon mo. Apay, hanggang nga, apay nga, da kategori na, di jay sagot. Uray ti respeto, paliiwan nyo. Siyempre, no official, no padi, apo, kompleto o respeto da ita. No di adal, kompleto. Apaya nga, bumaba di respeto, numapan ka dagitay padpada nga awanan. Apay nga kumapsot di respeto, no mapan ka dagitay kakabsat nga awan tilablaban na. Amuyo ti kadakkelan nga pagibasaran dayta, no nalpas ti okasyon, no ni apo padi ti agawid, apo talo nga tupperware di ited na, umay da ited, da kayo kakaasi kay nga giduldulin. Ni apo padi ka, Father, kukwa. Kaping nga kas di mo ti ited mo di ka arubang, nangalamanan nga, manala, nakitak nangalamanan. Kaping no ni apo padi, kay kamapay no di ka arubang kay ichis-chis. Agpapada mo nga mabisin. Diyay, uray ti respeto. No daduma ka, according to, ipanangipagarup tayo nga status ti panagbiag. Ti ibagbaga ni Apo Jesus, adda ang kamangkin awanang ka, regular man ti biag mo, diyay pusom ti berberukan na. Kas ano nga mari na nangruna dagiti awanan, lugpi,
Dagiti awanan ti balay, dagiti kakabsat tayo nga awan ti kanen, nga adda ni Apo Diyos gapuking ka, haan nga gapu ta addaang ka, haan nga gapu ta awanan ka, kay pagarup mo ka, awan mo maitid mo, haan. Tano dadduma, dahi ti kinatangsit tayo, no dadduma na nga, dahi ti nga adda kultura tayo nga, agpangato. Iso nga no makiamammo kayo, no dadduma, siyak ni Rupo Abaya, ada uncle ko nga General Abaya, laglagi pam, oy, amom. Anya, bibiyang ko matahanak pa kabagyan. Sino di bisita yo, oy, ado nakaadal nga anak, dakkel ti balay da. Apay balay ti may bimbisita. Tao, how we treat others, how we treat people, nang nangruna dagitay awanan ti gaway. Kunana ti libro ti Sirak. Kunana ni. Awan agas a makaikat kadagiti parikot dagiti natangsit at tao. No daddo magamin kahantay mapupuutan, ngumat nga to tumang tangsit. Naglakati agawis ti pakan, naglakati agawis ti padaya, naglakati agpasikat kadagiti padam nga makapasikat. Nagrigat ti agawis kadagiti kaarubam nga awanan. Ni Santo Papa, the other day, basta dito nga week, nag-dinner isuna, ng host ti dinner iji garden. Garden da, ti inawis na dagiti agpalpalama, dagiti homeless, dagiti awanan, haan nga dagiti dignitaries iji Vatican. Dagiti inawis na. Kati ibagbaga na dito kakabsat, haan is not haantay ulitan tayo, hantay nga basol no addaang ka, hanga basol no addaang ka ti position, hanga basol no addaang ka iti sanikwa, hanga basol no napagasatan ka ti naparaburang ka, ti salsaludsoden na sa dinno ti pakaikapengan day tapusom. Sinno ti pagturturungan day tapusom. Ti kunana ka no ikamlaeng dagiti makaitid king ka, anya ti magunggunam awan. Ngam no tulungam, ikam dagitay padpada nga, haan nga makaited, tinto Diyos ti manggunggo king ka. Tinto Diyos ti mangparabor king ka. Iso nga nagapalagipan tayo mat akakabsat, no naparparaburang ka, very good. Ipapatim di pusom nga mapan ka dagiti tattao. No na ikang katinisangsangayan nga sirid, very good. Grasya ni Apo Diyos data, itulong mo kadagita, inangruna ti awanan. No na ikang kati adal, very good. Usarum data nga mangitanok kadagita, awanan. Dagitay nakapsot, dagitay awan ti gawgaway na akakabsat tayo. Taapaya, dayati kong kunada nga maawagan nga pudpud no nga anak ti Diyos. Dayati kunada nga magunggunaan to. No kaano, hantay nga ammo, ngam no iso ti agtartaray nga wagas ti panagbiag tayo, na maawagan tayo, datayo ati maawagan nga napudpud no nga anak ti Apo.